Kremlniñ nevbetteki yalanı, Rusiyeniñ Federal havfsızlıq hızmeti Qırımda nevbetteki dersiñ ukrain diversantınıñ yaqalanması aqqında bildire. Bunıñ ile onıñ adı ve soyadını bildireler, Gennadiy Lemeşko ve onı Ukraina havfsızlıq hızmetiniñ agenti olaraq adlaylar. Şahıs sanki elektrik bericilerniñ yolaqlarını ve ormannı yaqmaq, em de Sudaq, Novıy Svet maşna yolunı qapatmaq içün dağ soyunıñ yeşilüvini meydanğa ketirmek kerek edi. Bunıñ ile Rusiye mahsus hızmetleri bildirgeni kibi, tutulğan şahıs kommunal obyektlerden birinde yanğanını etecek edi. Şu sırada onda tapılğan patlav aletlerini çıqarğan videonı paylaşalar. Kreml nezareti altında çalışqan Aqmescitniñ rayon mahkemesi Lemeşkonı eki ayğa apiske aldı. SBU adamnıñ ukrain mahsus hızmetlerine alâqasını red ete, nevbetteki diversantnıñ yaqalanması aqqında haberni ise yalan dep adlaylar. Rusiye FSB hızmeti Qırımda SBU agentiniñ yaqalanuvı aqqında bildirip, nevbetteki tarikni meydanğa ketirdi. Bizimce, bu kibi yalan haberler Rusiye mahsus hızmetlerine işğalci akimiyetten memnüniyetsizlikni sıq-sıq bildirgen yarımada ealisini qorquzmaq içün kerek. Qırımlılarnıñ yaşayışı beterleşkeninen FSB kene tekrarlanıp kelgen nağmesini çaldıra. Ukraina ve onıñ uquq qoruyıcı organlarını öz Qırımdaki belâ ve problemlerinde qabaatlamağa tırışa.